នៅព្រះធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បានប្រកាសសម្ដែងហើយនឹងគឺជាលៀបជាសំណាងរបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើងសម្បើមណាស់ដោយសារតែយើងមានបុណ្យមានវាសនាហើយទើបអាចទទួលយកនៅព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកបាននឹងយើងគិតមើលព្រះអង្គទ្រង់បរិនិព្វានទៅប្រមាណហើយ ព្រះអង្គទ្រង់បរិនិព្វានទៅជាង2000ឆ្នាំទៅហើយហើយហេតុតែព្រះធម៌នឹងគឺជាធម៌ពិតធម៌មែនហើយធម៌មានតម្លៃហើយដោយអាស្រ័យពុទ្ធានុភាពដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រទេសស្ថានទុកម្ល៉េះហើយព្រះធម៌នឹងនៅតែដល់សព្វថ្ងៃទៀតណា ហើយមានអ្នកបដិបត្តិសិក្សាព្រះធម៌នឹងដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនឹងស្រីវលឹមចុះបន្តិចទៅទៀតទៀតជាងនឹងបន្តិចទៅកុំឲ្យសូសំឡេងកងបន្តិចណាហើយមានអ្នកបដិបត្តិព្រះធម៌នឹងជាអ្នកបួសជាក្រហមអីនឹងមានដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃ នេះដោយសារតែការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងទាំងអស់គ្នានឹងដែលអាចស្គាល់គ្នាថាជាឧបាសកជាឧបាសិកាគ្រប់គ្នាទាំងអស់នឹងគឺដោយសារតែការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងតែម្ដងទើបយើងទាំងអស់គ្នានឹងបានទៅជាមនុស្សបែបនឹងក្នុងពេលឥឡូវនឹង នឹករលឹកចាប់អារម្មណ៍ទៅដល់ព្រះពុទ្ធគុណត្រង់នឹងដែលទៅជាពុទ្ធានុស្សតិនោះយើងនឹករលឹកដល់គុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញាយធម៌ទាំងពួងព្រះអង្គបរិនិព្វានទៅមែនក៏ប៉ុន្តែព្រះធម៌របស់ព្រះអង្គនៅដល់សព្វថ្ងៃសំគូអាចបរិបត្តិនៅព្រះធម៌នឹងដើម្បីជាទីជ្រះថ្លាជាទីនឹករលឹក ហើយក៏ជាអនិវត្តបដិបទាប្រទៅកាន់ព្រះនិព្វានដោយមិនមានដំណើរត្រឡប់ថយក្រោយនោះទេអ្នកម្នាក់ដែលចូលមកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាមានស្មារតីហើយនឹងគឺមានដំណើរល្អស្ពុះទៅកាន់ព្រះនិព្វានទោះបីជាថាក្នុងកាយឥឡូវនេះមិនទាន់លះបង់នៅមិនទិលសៅមអឧបកិលេសផ្សេងៗ ដែលជាសមុជ្ឆេទៅហើយក៏ដោយណាមិនទាន់លះបង់បានទាំងអស់ក៏ដោយប៉ុន្តែដំណើររបៀបនឹងដំណើរការប្រព្រឹត្តអប់រំឥឡូវនឹងរបស់កណាគុណចាស់នឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរួចផុតចាកទុកណាដោយមិនទទួលយកនៅសេចក្តីទុកនឹងបន្តទៀតទេមានសេចក្តីនឿយណាយធុញទ្រាន់ជាមួយនឹងសេចក្តីទុក ស្អប់ខ្ពើមជាមួយនឹងសេចក្តីទុកលហើយក៏ខំប្រឹងប្រែងព្យាយាមបំពេញនៅកុសលធម៌ផ្សេងៗជំរះនៅមន្ទិលសៅម៉ងផ្សេងៗនឹងឲ្យអស់ទៅនៅក្នុងវត្ថុពមៈសូត្រក្នុងមជ្ឈមណិកាយមូលបណ្ណាសកៈមេដកខ្មែរយើងលេខ20 ព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងពីមន្ទិលគឺសេចក្តីសៅហ្មងរបស់សម្ពុទ្ធកាលនោះព្រះអង្គទ្រង់គង់នៅក្នុងវត្តចេតពុនព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសនឹងភិក្ខុទាំងឡាយថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយសម្ពុទ្ធដែលប្រឡាក់ដោយមន្ទិលមានខែលកម្ម សម្ពុទ្ធដែលណាដែលត្រឡាក់ដោយមន្ទិលមានខែលកាន់ហើយក្រណាត់សម្ពុទ្ធនោះជាងនឹងយកទៅជ្រលក់ដោយពណ៌ខៀវក្រហមលឿងហង្សស្បាតយកទៅជ្រលក់ជាមួយនឹងពណ៌ស្អីក៏អត់បានស្អាតដែរសេចក្តីនេះ ទោះបីជា យក ទៅ ជ្រលក់ នឹង
bỏ sợi cái đó của mình sẽ áp rốt hạt ở vấy, rốt hạt sẵn phụt nâng, vì bỏ lạc. Nâng phở ông Obama bảo vệnh tham mà nêu bị khô từng lái. Chất, cao na để chất nâng sau mòn hời, cao na bởi chất nâng sau mòn hời. Chất nâng rùi vui hời, rồi lạc đôi mình tên là hời. Rồi mình tôi cảm tục vật tê ọt miền sẵn sài tê. Chất tê sang kê lật thê tục vật tê và đệ càng khà. Cả là bởi chất nâng sau mòn hơi tục vật tê ọt miền sẵn sài. Cứ bất bọc có than ngược tôi cảm tục vật tê. Đôi chê cổ nát xung phốt đai bỏ lạc. Đôi mình tớ xem bỏ lạc ai lấy chân tớ. Chiên nè rồi lộ cổ nát nâng á. Ba cổ nát na đai bỏ lạc hơi. Tụ bây chia rồi lộ cô ấy còn nơi đai bỏ lạc này. Rồi hả chiên bỏ lạc. Chiên mình tớ lưng về nơi khá nông sạch nâng đã hơi. Mình ai tha ba vi bỏ lạc. Nơi mình tớ sau mong hơi, đặt qua cửa hôm tớ cửa nó bị bắt. Nè, đặt qua khiêu tớ qua ấy xem hông sạp chân tớ. Cái nó bị bắt, à ca bỏ lạc nâng. Mà vì bỏ lạc hơi, vô tớ đặt qua ấy rồi vì mình sẽ ăn. Chất được bọn dương coi chân đá. Cao na ba bỏ lạc tớ đôi, mình tớ sau mong ba bạc của sao hơi. Xong bây rốt nơi khu nông ti còn lây nà pra phải chạy buôn nà nà lọ lọ bẩn nất bật đom xên xên. Có chất nâng nà thì nơi thầy nơi khu nông rương bạp nâng lợt đai. Xong bây thả chất nâng thầy can ti nà nà có đau. Nông ti chất ti ngài chúc chung chú lôn đom ô prey phnom. Mà hà xong mốt tùm lê khu nông ti khu nông ti vật chết ti mình riêng mà. Chất nâng cao ná bờ, vì trở lại tất đôi, ba bạc của sao mình tư, miền ạc của sao lại chết, miền lô phẹt mùi, tu sạ mùi, mô hạ mùi, rư cò. À, tu sạ đây chi mình tư, tu sạ mình lẹ, nó. Lô phẹt mình lẹ, mô hạ mình lẹ đây chi mình tư nâng đó. Xôm bây từ rốt nâu khu nông ti na na của đời. Rồi nơi khu nông tì chết tì ngay tì tè. Tì kinh đào trái khu nông. Kinh đào khu nông khu nông rung khu nông nâng. Ây, từ nơi khu nông tè mùi mà nè ai. Từ nơi khu nông vọt mà nè ai. Nơi khu nông vỉ hiên mà nè ai. Xôm bây tè rốt nơi mà nè ai. Như rư cỏ kinh lai nâng. Ở đông ở đâm. Mình ở đông ở đâm kinh lai học thôi kinh lai sao món. Cao na bởi chất nâng vì mình sát hơi. Vì mình sát hơi thì từ nâu nông ti cả lại ná. Còn nâu tại khăn, nâu tại khao, nâu tại khao nâng, chất nâng. Chân ban bỏ ông hôm nay. Chất tê, sang cái lật thê. Tốc cả tê và đệ căng khà. Cao na bởi chất nâng sau mong hơi. Tốc cả tê rồi mình bỏ cót ọt sang sai tê. Đô chia mình tên nơi trở lại nơi cổ nạp xung phút nâng. Cổ nạp xung phút nâng. Xong bây giờ từ chỗ lộ cô ở vây gọi đây. Khiêu lương cổ hôm hôm xa bát. Chỗ lộ cô na na gọi đây mình tên lưng về nơi khổ nông nâng. Mình tên cường xài mong thế nơi về nơi khổ nông. Khổ nông cổ nạp nâng sạp hai. Mình chẳng môn nâng sửa lộ cô ấy ấy nâng vượt trớ tại phơ ai cần nạp nâng chết chỉ môn sân. Tớ kia sửa lộ, chiên sửa lộ, nơi cửa nạp. Miền bò khám ai, bò cửa hôm, bò lương hông sạp tặng ơn nâng, đồng bông lái. Bò sạch cửa nạp nâng vượt bò sò. Thế chẳng coi thể liêng giảm mấy ai tớ chỉ bò sò sân. Nè, cụ, đùm rè. Liên đòi sợ bù xem xem ở trẻ chân tớ. Bạn ai vô tớ chủ lộ của học xem xem bạn. Hay bởi thay vì phải lạc của học xem xem hơi. Trong chủ lộ ở bạn đôi chất mình bàn tê. Nâng cron ta chỉ ca tiên ốp bà má. Vô ông xung đáy. Bạn đạc mô phở sốt. Nâng đạc mô thà vật hô bà mẹ sốt.
cứ bơ sô đà bơ ông trông ôp bà ma chì mùi nâng cửa nạp xâm phốt vật hạ nâng cứ xâm phốt nà bơ ông trông ôp bà ma chì mùi nâng cửa nạp xâm phốt nâng đài sầu mòm rưu của mình sầu mòm nâng chì mùi nâng chật dường ai ban bơ ông xâm tay mình yêu bị khổ chẳng lẽ cửa nạp xâm phốt ở ná đài mình trở lạc đài mình tư mình cằn khai là ai chiêng ban vô cửa nát tầm phút nốt tư chủ lộ bài bò lương cửa hôm hông sắp bạc bò khiêu trong ọ nâng vô tư chủ lộ có ban bò mà vinh là ô sát trong cửa lộ bò khiêu có ban bò khiêu trong cửa lộ tư bò lương có ban bò lương là ô sát bộ khai đầu vấy ban sát bò một tí tầm phút nâng cứ sát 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 trong tí môn chủ lộ mà lại mình yêu bị khô thằng lái cao na bởi chết nâng mình sai mòn sóc và tệ nâng rồi mê miên rọc cọt chết tệ ạ à, xong khởi lật thề sóc và tầm và đệ căng khả cao na bởi chết nâng mình sai mòn hơi sóc và tệ nâng rồi mê miên hơi ọt miên xong sai ấy tới cứ rồi mê tập căn sóc và tệ phục nâng trong dùm đai dùm tí đầm ná nây phạ đạp mặt thật thố đài sự phiếp bất cứ hình chân cao na bởi chất sao mong vì từ 8 cửa lấy sao mong hãy bởi cao na chất đài mình sao mong thế còn tới cam ti cửa lấy đài mình sao mong cửa lấy này sao mong nhưng mà đôi chị ấy đôi chị khăn ông tha nạ ba dịp hôn tầng buôn ở rộ ra đà sô rạc cai tê đi chàn nâng á nâng chia ti gần lại để sau mong cài lên nhé nè sau mong mình tên nhưng mình chăm ba nâng tập ca nâng ti nốt nốt đế gần lại nâng sau mong nè sau mong cài lên nè hay gần lại để mình sau mong dây bị đường than nữa nè mình dây bị đường chết đấy dây bị đường than bên mình út bên tê và ta nâng gần lại để lo mình sau mong đôi nửa khăn ống ba dịp hùm thấy rương than đầy là o mân là o nâng xùm ra chênh phì chật nâng tầng o thôi nè xùm ra chênh phì chật nâng cao na với chật là o hấy sốc cơ tế rồi mênh bạc cọt á sốc cơ tế rồi mênh miên bạc cọt sốc cơ tế ai bạc cọt nông khẩn nạ đại nhiệt nhôm tầng o miên chật là o cả nà còn chàng miên chật và tây là o nông khẩn nạ nâng khả nạn năng cư khả nạn chết được bao cồn chả năng nơi chết sau quả tệ khô bể nơi chết sau quả tệ khá nơi nơi chết than mà nu tê và đa chân tử hỡi nông khả nạn nơi chết đài đài mình lo mình xa tới đến chết sầu mòn á nông khả nạn năng cư chết được bao dương được off đi bao cả nà cồn chả bao nhiệt nhôm nấn cứ bên đâu khả năng tí cửa lại sao món cứ ở ba giờ phùm á còn tại ở lâu nâng khá luôn chìa mà nuôi bàn tay chất nâng cứ nâng thả nâng tập can tí nâng ai tập can tí ở ba giờ phùm nâng ai thì nế tôi chứ nè spiên tập can sạch hàn xua nâng bệnh nâng bệnh spiên tập can ở ba giờ phùm cứ xùm ra chẳng tí chất nâng ba chỗ bọn nâng thầm ở đó mặt biên xùm ra chí nhận ta tê và đa mê prom a tì tê sra chạc kỳ rapport mà hà rì ông nà nè riêng chăm nô đầm nà tàu căn bạ đà lô kỳ rapport kà nà con chàng nâng nhiệt nhôm tàu ọc bàn cao vì chất ba chữ bòn nâng tê chất ba chữ bòn nâng ấy đà chỉ nè riêng chăm nô đầm nà là ô mân là ô tàu căn lô khẳng mốc rồi xòm rôm rư mình xòm rôm nâng cứ chất ba chữ bòn này lâu nâng mà ba chữ bòn này lâu nâng cục tung để sao mà đại ụ phạc kì lê ai nà đi muối à bạn khi ông cả nà chung bạc ngay nâng ở nhiệt nhóm sắc xàm bị ụ phạc kì lê sân để môn nâng cho riêng mê riêng hay nâng mò ha cổ xa lưng ai xô lộ phạc kì lê khăn ông chỉ vật bởi chàm ngay đây thà khăn ông chỉ vật rồi bỏ dương này lâu nâng cả nà khôn cha nhiệt nhóm á thế nâng miết ụ phạc kì lê thằng ọc nê để ụ phạc kì lê ní bỏ ông trông bạc ca xong tay đầm bây áo thì khô tiền lái score chứ bạc cao ná ba thì khô score chứ bạc hỡi thế nè rồi mê lẹt băng nơi ô bạc kì lẹt nô rương đây mình lẹt băng nơi ô bạc kì lẹt đòi xa tay mình score ô bạc kì lẹt ô bạc kì lẹt nâng tay thật khô chỉ cứ rương sao mong này chật
dây ở xưa đáp cứ đôi chỉ ai đôi chỉ mình tơ cương bỏ lắc ly ấy sắp cướp chẳng ổn nâng hay nâng hay ta ốc bạc kì lè miền ốc bạc kì lè rồi bỏ mê rồi bỏ prạ rồi bỏ spawn ấy nâng chia năm ấy càng mê càng ấy nâng hay ta ốc bạc kì lè rồi bỏ mê ấy nế và ta chết rồi bỏ dưỡng mên khai thử ly đây hàng cao nó một một chập can bàn ấy mên đây hôi nó một tàu chật bàn ấy phần tái bởi sao phải trở lại tiền bắp là mùi nè người nế nhiệt nhóm đang ở khnê ổ bạc cái lẽ thôi chỉ cần sao mong này chết một thảo bạc cái lẽ nó miên bắp là mùi hãy chờ mơ nó không nâng dương miên thô ổ bạc cái lẽ nó miên sợi khá tiền bắp là mùi nâng dương miên trâm tệ bắp mà có miên trâm tệ pram mà có miên tiền bắp là mùi nâng riêng tới đăng ngay chờ mơ sợi khá để thả dương ọt miên á hãy sợi khá để thả dương miên nè chẳng tì muối cứ ạc phịch chia vị sử mẹ lộp hẹp lộp khu phẩm mán cứ sửm lăn trong tệ bàn nếu không nông bệ ạ tạc thà nâng lộp bình dương nếu không nông ạc phịch chia vị sử mẹ lộp hẹp nâng đền ạc phịch chia vị sử mẹ lộp hẹp ní vì khó hổng bí lộp hẹp thò mặt đa bằng tịch tạm bất tới nếu không nông thô lộp hẹp tu sạc mô hạ vì chia vị sử mẹ thô tặng ơ nâng vì khó vị thò mặt đa vì khó chung ngay tại vì mình thua mùi tiết đâu vì khó chung lưu ca khó chung từ tiết cứ ạ phải chia vì sử mẹ lộp phép đôi chìa khá rốt nâu không chỉ vật phải chạm thay rồi bỏ dương dương cho chùm bẹ nông rồi bỏ ấy để dương miền cho chùm bẹ rồi bỏ ấy để dương miền dương miền lời cả miệng bạc tiết xâm bài cho xâm bạc của quân con đây ai chân tơ ai miền vậy vậy thì dân pra pra chạy buồn điên đó ngay á đền nè dân pra pra anh ấy chia ra bao nhiêu ngay dân cho chùm pẹt anh ấy ao một thằng lùp pẹt rồi có ao một thằng ạ phải chia cả ba này trong tiền đi mình sầm đào đó sầm lăng rụng tay trọt nhà đất tây thế có vận tải nơi pê để chọn ban rồi bao nhà đất tây thay một tiền chẳng hỏi lơ lắm đó chẳng hỏi lơ khơi như là bao kê là o hay chẳng tới rồi chọn ban rồi bao nghĩa đợt tây thay một tiền anh đang đại ao một thằng ạ phải chia vì sự mẹ lộp hẹn miền đất nông chịu vật riêng rồi ngày được bao nhiệt nhóm lọt miền thế nơi về đại dương khơi kỳ miền hay dương ọt được bao nừng rứa còn hai dương miền đá dương miền vì mình toàn tra đổi kỳ dương miền vì mình toàn là o đổi kỳ để chẳng tới chặt đến việc cả làng ple thà tới tại bàn được bao nừng tới tại bàn được bao nừng xưa giờ mấy ở bàn nấn lúc ao một tháng ạ phải chia với sự mẹ lộp hẹp lập toán ấy chẳng nhiệt nhóm nè rồi vô thế rồi là rồi ấy đó ạ phải chia với sự mẹ lộp hẹp nó nguyên miên được không chặt dơ là lâu nâng chặt dơ là lâu nâng chẳng bàn chỉ nên chỉ nốt xem xem chẳng bàn là nâng có ạ phải chia với sự mẹ lộp hẹp việc lớp lớp rầm màn lộp khô rầm màn chẳng lộp hẹp nó miên miên pi giá ngôi lộp hẹp và cọp đòi thố muối và có bài ạc của sao là thô thêm tiết nè nông ca chốt chùm bẹt nông rồi bò chạm ngay đây chìa rồi bọc luôn nâng nâng có lô phép đấy nè mên tha mình lô bây thế nâng có chìa lô bây có phần tay mình lô bùi nó vì lô nâng từ tiệt cứ lô chọn bàn bằng thêm cứ chọn bàn rồi bọc nhẹ đợt tay bằng thêm tiệt nó hốt đo tơ của Brit nếu khả năng Atenia tiên là sự khả bọn nó của Brit chỉ cả lùi chứ nữa nè anh đây chỉ ạ phải chia với sự mẹ lộp phẹ trong bàn trọp này đặt tay trong bàn của Brit nếu khả năng cà mê sổ mà cha cha ra chỉ kể dìa xoa mây này đặt tay ấy chẳng tơ nâng chặt chi ạ phải chia với sự mẹ lộp hẹ tầm ơ nhiệt nhôm tầm ơ nâng
có thọp miên nòng ba bạc thô và tầng ọ nâng ạ phải chia vi sử mẹ lô phép và ông xâm đáy nà chia ốp bạc kể lệ ạ phải chia vi sử mẹ lô phép ốp bạc kể lệ mình yêu vì khâu tầng lái vì khâu cao ná và đâm nào ạ phải chia vi sử mẹ lô phép nê chia ốp bạc kể lệ hái vì khâu có bây lẹt bòn nào ạ phải chia vi sử mẹ lô phép nâng lẹt bòn bàn tới nhìn nhóm lẹt bòn bàn tới nếu không nông khẳng đạc chết đài bàn sắc xa bởi thô khẳng đạc sắc đạp khẳng đạc bị trao rằng đà ấy nâng ai lẹt bàn mùi kri mùi khẳng đạc phần tay mình bàn chia sử mô chết tệ và hàn nạ tê vì nâu miền khoác hàn đòi lư bởi ạc bị chia với sử mẹ lô phía ní nè trời lẹt bàn đòi à nà kia mì mẹ chân à nà kia mì mẹ tự lẹt bàn bàn hay tí bí ốc bạc cái lẹt tí bí thấy kế chia bạc tệ chia bạc tệ biệt điền biệt biến biệt biến rồi bác miền chịu vất rưu gọi ọt chịu vất biệt biến rồi bác miền chịu vất rồi bác miền chịu vất bàn dương biệt biến bàn rồi bác ọt miền chịu vất dương tự biệt biến rồi bác ọt miền chịu vất có mình chặt xếp chia bạc đấy ná tôi chỉ dương sọc đầy sọc cô chơ sọc mình la sọp ấy nắng có dương mình ai từ phơ mạch ai rồi bọc nâng bị liệt tơ hay dương có tự biệt biên tạm chơ nâng ấy nó thế nắng còn là chỉ tu sạc pro chỉ bà tẹn ấy miền à rắm cứ miền sạp chỉ à rắm miền sạp chỉ à rắm nâng cao thì dương sạc xa được nông cam bảo bọn nâng ai đầm khỏi hết chẳng chia bạc ấy cứ biệt biên được bao miên chịu vật ta rõ tăng làm bi sát cầm mau sát ấy tầng ốc đại dương biệt biên tới lòng thọ biệt biên sát tâu tâu chá nhận nhớ biệt biên sát cầm mau và si bài cọ ấy lòng biệt biên biệt biên sát cầm mau sát ấy về châu lòng nóng chàn bài rư có việc một khám một ấy nóng dương cầu khăn hạt biến chê tận á thật đó xâm lạp với phần tế trong thì nhạch tình tình tế nóng chia ba tệ nói đời cài nóng chia ô bạc thì lấy trường sao món hay bị chật nóng sao món bài chật nóng nơi miên sẽ lấy sao món chân chật tề xong cả lật thế tục cái tệ và đệ càng khả và chất đang sao mong chân sao mong đòi ạ à, phải chia vì sự mẹ lô phẹ của đời sao mong đòi chia ba tệ của đời tục cái tệ đang rồi mấy miên và cọt nâng vọng sẵn đây nâng vọng vật hồ và mẹ sốt nâng cùi phây á thiện cùi phây á thầm ná được căn tạ là lô là bao dưỡng á đời việc sọc chỉ nuôi nâng ô bạc thì lẹ đổi chân ấy chắc cả nông chỉ vật ở trăm hai chân á ai đồng nai tập can lâu hàng một nâng nâng chi tư chi vàng na hãy cao tại ba triệu ba lấy dương cao chi mà nuôi cá hết á từ xa bon thì môn mò phong từ xa bon thằng cao tại dương chi chi riết mấy ao bàn cao chi mà nuôi bàn men dương lại chi riết tới men lại nhiệt nhổm rương ni rương cam cậu sao là cam nâng nẹt đa tu nỉ tí chặt chay đồng ọ ạ mình nhá tao dưỡng ban một cao cái nông than mà nụ ni cứ cậu sao là cam nẹ riêng trong tầm ná cả nà con chắc nhiệt nhôm tầm ai một cao chia mà nụ hái cậu sao là cam nâng riêng trong ai một khi nẹ bu chia cổ ho chia ba sao ba thì ca miên bà nhà viên với ai thua bọn thua tiên ấy nâng cậu sao là cam ban riêng trong tầm ná chỉ vật nâng hồ hai là hốt mà đó ta chỉ bọn này lời nâng cứ cậu sao là cam nâng riêng trong mà riêng trong đầm nào chịu vật là bỏ dương ai là bật tơ dàng sọc xua rư có tốc lầm bạ dù mấy nâng rương cam tầm ọ mình mến chia rương là bỏ sát bỏ cô lê tê dương mới cầm nào chả ăn cầm nào ta cầm nào sát tâu sát thông miên chả ăn con bần dây bởi rương chmô sát bánh rõ bần ọ chmô
sạt lơ cô không tất sạt trường pi trường buôn ọt trường sạt trường tràn sạt dục phô nâng chỉ trường luôn luôn sạt phô nâng ai miên tràn vừa phê mẹn tế nên không còn nào chẳng ổn nốt sạp thì dương trơ rơ cậu sao lưng riêng chóm ở dương bàn chạp vô cổng nát và để xâm thị nó không cổng nát mà nụ thoại tê để chạm rộp rồi con cổng nát dương mình tập cá trường pi của miên trường buôn của miên trường tra ơn chiên nâng của miên ọt trường của miên dương mình tập cá nó không cổng nát tê để chạm tế dương bàn một cá nó không cổng nát mà nụ chỉ sạp trường pi hãy bè xa mạng xa phút cực bè ơn có bè ơn trong tạc đấng không cổng nát mà nụ thế nế và ông mình đã bàn trạc đăng khăn ông cầm nát chia tê và đa hai trạc đăng chia bà phốt tê bà phốt cực bà ông mình đã thả chia tê và đa hai trạc chia bà phốt nè chia bà phốt hai trạc chia bà phốt ọp tê cứ trấu tay nào khăn ông cầm nát mà nụp nâng nụp nấy chia sát đồ đông ọt đông mùi tay nè hãy sát thì dương bàn khát nào khăn ông cầm nát nâng dương miền liệt miền sầm nàng mình là bom thế là nâng miền sầm lang na dương chưa thành dây thay dương khoan đi khoan nô on là nô sau cọp phe mình sâu là o đi cọp cho sầm bát mình sâu cha này nâng anh ấy dương kết pe cai cai mới thế pe là dương ban ca chi mình nô hai thế dương chưa được khoan là bom ni là bom nô nô tại ca bắt đến ca thì dương được không ngạ ba giờ phun á ca nơi chỉ pra chi nở rỗ dương tiêm ti ai ban trăm thì chi cầm nát mà nô vui và nâng thế o chết ai cái thì nếu không là bài giờ phun nó ăn miên tiêm ti ấy chả ăn thế này tiêm ti xong ai đã ca chi mà nuôi những bản năng này cao nó lương với cổ phong che lư khà ba còn chạm với cổ phong tử vơ lư khà ba rứ co chầm non pram tròn đại tròn trường tròn co chầm non trục bạc nọc niên lương che thần thô thần thơ nấng và na tha ai đã ban ca chi mà nuôi bản năng thế ăn miên chẳng ban lư phi cầm na mà nuôi hà bề để ban ca chiêm mình nuôi hai sâu mọi miên chẳng đi sâu mọi miên chẳng nó ọt tên cao nắng cứ sớm ai để ban ca chiêm mình nuôi phần năng người ta thế nè bên trái đo tới vòng long vật na bên to âm ti ban ca chiêm mình nuôi sạp tới bị chọn ban sẽ giờ lớp vì năng đầu tiên nên cao thì cao một đồng bốn sẽ có ọt ban vô một tam tầng ọt cột kia tầng ọt sầm liệu bầm phẹt mùi sầm rạp luôn ai nắng có ọt miền đài sẽ anh tích cột miền giờ một tam đã cứ luôn từ tê sọc sát á cao tỷ bà đệ sẵn thị mô đồng bồn nâng miền bàn cho xây mô tế còn là mình gồm toàn bọc phong mẹ nói nhật nhóm nè mình gồm toàn bọc phong mà ta ở lâu nâng xa tay khoa hôi khoa hạ đôi chứ thà khuôn ai cả làng mô đồng bồn nâng vô ở vây sọc cục mô tầng ốc hay vì trời bát rưu cột hạ trời thịt xây hay trời thịt tia kê mô bình chân để ta bất ọt tầng miền phong cao tỷ cả làng đồng bồn nô mình đã xong chưa biết thế, cả vì một đào không cầm nát mà nuôi một đào không tây mà đai, nè một đào không tây mà đai đầm bông nắng ọt vàng ná từ lọp từ bên ọt chiên nâng từ tiệt, mệt thế, nè cả vì một đào đầm bông nắng ọt hay nữa từ lọp từ bên ọt chiên nâng từ tiệt, cả một đào không tây mà đai miên miên nè cam mai chè rú bị bà và nhiên cam mai chè rú mơ vào cọp từ lớp từ vinh cư chợ tệ đi ọt thành cam mai chè rú ọt thành bị bà cả và nhiên ba chợ bón rồi lót tới thành ọt ọt rồi lính tới đây gọi sao tại u tơ chè rú bay khạc khạc thì về vẽ đại trường chìa khôn pram sạc sọp nâng hai tới đọc chào tới sao cho anh ấy tình tôi ấy chân tư hay cái bỏ chào không tình lê ấy chân tư rư có trời sạch cái sạch nọ ấy nâng về bom si chia dùm nay ấy chân tư kiêm ấy chân tư ná nâng cao thì mô to đồng bồn nâng về miên vì bạc hay bình nhiên cam mai chờ rù nâng mô phật còn chân tư trở lọc tư với ọt chân nâng tư tiết tế bêl đè bêl lê khổng phung vì vua đà lâu nâng cứ nếu trong cảnh đá cả cả đồng cả sạp đứng với hạ bầy đôi chia luôn đứng gồm bông tái khoác hạt rồi bọt ni rồi bọt nục tràn và ca na để tạm vật tới rồi bọt chẳng lại chẳng buồn nấng dương mình bàn vô một tạm thêm cả tỷ bà đệ sẵn thị nó ọt miền một tạm ấy thêm ấy sạp tè lâu ni ai chlô và cái to và chẳng lại anh khía tiết từ đường khả ọt bàn nâng khơi chị bàn lực ấy nâng ọt bàn tiết ọt sọc chặt tê
anh nâng đòi xa tại ở ban bị cha làm na được làm thua mà lọt hái bị chơi thật khoác hà đây chân tới nó tại đòi từ miền thua chỉ cương cà phê nông chịu vật nâng cha na tới đôi chỉ ở miền đường ấy từ từ khoác nông lộ mi phong tê pro ở vậy để miền cứ cầm nát mà nung nâng hai đây là o nô nâng bàn dây từ đường miền đó nè cầm nát mà nung nâng hai đây là o đại dương.